Salam serakup ngau salam tabi basa semua berita Iban TVS pukul 7 malam begulai ngaku Studawi kita terus ngagai isi berita malam tu. Sarawak ngerikutka siti kes pemati ngau kes berampit COVID-19 di kandang menua Song. Tu nyadi ke penyampau semua kes pemati di Sarawak nambah ngagai 37 kes. Kes pemati ke-37 hanya kes ke-3956 tinggal siku induk peranak menua tu berumur 41 tahun ari Song. Kes siku orang ti ketimpang pendiau atau ke OKU ngau komorbid penyakit tinggi darah, ampus serta obesiti. Tikas pengerai kes majak nurun lalu ditetapkan midang kena 23 Januari 2021. Nangkan kenya, Sarawak ngerikut ke 191 kes positif COVID-19 ke ditemu ba Sarawak Maya Rinam. Sibu ngerikut ke 81 kes, Kenawit 38 kes, Bintulu 16 kes, Matu 12 kes, Song 8 kes, Kapit 7 kes, Serikai ngau Semerahan sama belak 5 kes, Miri 4 kes, Bukit Mabung 4 kes, Kuching Beluru ngau Dalat 2 kes dientudi ke Daro, Belaga, Selangau ngau Meradung, megak ngerikut ke penyampau kes sama ianya siti kes. Tabung darah Sepital Miri minta mensia mayuh datai merik darah dikena nampung bekal darah ti majak kurang ba sepitalnya. Pakar perubat ngau transfusion darah Dr. Nur Kazarina Omar madah ke program merik darah ba sepitalnya kusut nyentuk 50% dalam tempoh 3 minggu ti udah. Jadi oleh itu penting untuk kami untuk penerima darah semua seluruh negara atau dan terutama di, di, di kawasan Miri untuk tampil menerima darah secara konsisten dan percayalah terhadap perkhidmatan kami yang menawarkan keselamatan dan servis yang terbaik kepada penerima. Saya dengan ini ingin meminta dan menyeru semua penerima-penerima darah dan orang awam untuk tampil menerima darah untuk membekalkan darah kepada pesakit yang memerlukan. Terang ya, nuju sidak ke Irawati, pekerja tabung darah Sepital Miri seruran ngasi ke standard atur pengawal SOP belalau ke garis lalau hari Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM. Tapi untuk tabung darah sendiri, kami memang komited untuk memastikan semua penerima darah kami dalam keadaan selamat di mana kami memang mempraktikkan standard operating procedure yang selamat di mana kita akan sanitizekan kita punya tempat penerimaan darah, staff kita kita akan buat saringan setiap hari terhadap tahap kesihatan dan kontak kepada COVID. So, saya berharap penerima darah tidak rasa takut untuk datang menerima darah kerana kita memang menjamin keselamatan penerima darah untuk menerima darah kepada kita. Dan juga harus diingat proses penerimaan darah ni tidak meningkatkan risiko kepada penerima untuk dijangkiti oleh penyakit COVID. Berita bukai, Opis Menteri Pemansang Orang Dagang Ngau Koperasi Medek Menengah Bank Rakyat Ngau Suruhanjaya Koperasi Malaysia SKM ngagih bantu berga semak RM700,000 ngagih raban kepatut nerima di Sarawak. Menteri Pemansang Orang Dagang Ngau Koperasi Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar madah ke SKM udah meri bantu berga RM402,500 yang nyan mata duit serta perengka bukai kepatut ngagai penerima. Nyak yang kaum RM22,500 ngagai 300 iko orang ketasah ke Tegal Lampu Bah, RM47,000 ngagai koperasi ke Tekeruga serta RM333,000 ngagai program menambah ke koperasi CEP. Bank Rakyat sudah meri barang sekolah berga RM112,000 ngagai 700 iko nembiak kekurang berpenatai pemisik di Sarawak. Terangnya, nyak sebengkah hari tanggung pengawal sosial korporat kembali ke sekolah bak serata menua. Sejuta ringgit diungkupkan kena mantuk nyendia ke barang sekolah, baka garik sekolah ngagai 6,000 ikut nembiak di serata menua. Bank Rakyat ngau anak serikat sida Zakat Rakyat Holdings megak. Semua belak meri zakat berga RM21,500 kau RM154,350 ngagai lebih 1,000 ruang bilik asnaf di setiap parlimen Santubong. Polis ngai berkompromi ngau sidak ke nguna bot tau ke perauk pansut ari kampung Sungai Ud Dalat. Ti dia tu benung berjalai ke atur tagang pemindah diterit ke tau ke PKPD. Ketua Polis Pelilih Dalat DSP Saga Chunggat Madaka yang sudah masuk ke gerak ke penuding yang sidak tindak ngasi ke atur. Kuya Raban Polis nerima report dari penggani ti diau di kampungnya. Madah ke bisik sekedak penggani. Ti benung berjalan ke PKPD pansut nguna bot enggau nade pemendar. Sidak tindak ngasi ke atur dekat di kampung RM1,000. Kampung Sungai Ut bejalaika PKPD berengkah 27 Januari nyentuk 9 Februari lalu lima jalai alun deka ditekat di kandang endur nya kenyau 28 Januari 2021. Pelilih Dalat diatu siti entara pelilih dalam bahagian Mukah ke benung ba dalam zon merah. Betemu baru. Kaban Parlimen Bintulu Datuk Seri Tiong King Sing ngelalau netizen tauka mensia mayuh anang nyadi keyboard warrior nyadung berita ti enda betul. Tebal agi bekaul enggau pengelekai COVID-19. Ku iya madah mensia mayuh mesti bisi tanggungpengawa enda nyadung tauka bekunsika penerang pelesu sentang COVID-19 ngambika peranak enda begau. Tiong mansutka jaku nya bekaul enggau pengelekai COVID-19 ba Bintulu maya Hari Lima. Iya madahka pengelekai penerang ti enda betul dipeda semina deka minta perati ngasuh orang bukai begau sereta ngachau pengawa ninting hari raban gawa di luan. Berebak enggau nya, Tiong ke mega Duta Khas Menteri Besai ke Republik Rakyat China madahka sentang genap iku raban gawa di luan benung senaka ulih ngelaban sereta nagang pengelekai COVID-19. Berindik enggau nya, iya nangkan peranak ke diau berumah panjai anang pansut ari rumah enti sema nadai pekara bebatang laban gaya pengelekai COVID-19 diatu agi balat amat nyadi. Pengelantang komuniti betanam betupi seruran dikemeratka. Nya entara komitmen Perintah Sarawak dikena nentuka orang ke bekebun diberi bantu ti patut seraya mantu nambahka tikas pengidup sida. Menteri Muda Pengintu Pengelantang Komuniti Sarawak Datuk Francis Harden Hollis madah, Mayuh macham inisiatif udah diungkupka dikena ngelempungka tating belanja raban nya, tebal agi lebuh neruska pengidup besehari-sehari sepemanjai timpuh atur nagang pemindah PKP sebedau tu. Entara inisiatif ke dibantaika perintah negeri dikena mantu orang bekebun, betupi enggau dandang besai iya nya Program Jangkauan Komuniti Pertanian Agrocorp. Francis Harden ke mega Kaban Kunsil Negeri Simanggang madahka Perintah Sarawak enda ngetu ngiga chara dikena nambahka tikas pengidup rayat di menua pesisir. Sekalika nengah mayuh macham chara baka aktiviti betanam betupi enggau ke bukai. Nangkan ke nya Opis Menteri Pengintu Pengelantang Raban Bansa Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit Sarawak udah nyediaka mayuh bantu ungkup rayat Sarawak. Berita nya tadi ngujungka Berita Iban TVS pukul 7 malam. Terus jaga pengerai enggau pengelikun kita ninting hari. Aku Setiu Dawi madah kediri mupuk dulu. Terima kasih.